Wonings en huise, homes and houses. Suid-Afrika, South Africa. Die Nguni volkere het ronde klei of kliphutte gebou met meestal rietdakke. Die tradisionele Zulu en Swana hutte het bestaan uit koepelvormige raamwerke van jong boompies met keelvormige grasdakke. The Nguni people built round clay or stone huts with mostly thatched roofs. The traditional Zulu and Swana huts consisted of dome-shaped frameworks of young trees with cone-shaped thatch roofs. Tradisionele hutte, traditional huts. Koina hutte. San maatjies hutte. Die tradisionele Zulu hut word in die vorm van 'n byekorf gemaak. Die struktuur word verkry deur jong boompies in 'n sirkel te plant. Die takke word aan mekaar gebind om 3 hoeke te vorm. Die mans bou gewoonlik die raamstruktuur en die vroue weef gras saam om matte te vorm. Die matte word met tou van bo tot onder vasgeheg aan die raamstruktuur. The traditional Zulu hut is made in the shape of a beehive. The structure is obtained by young trees planted in circle. The branches are tied together to form triangles. The men usually build the frame structure and the women weave grass together to form mats. The rugs are attached with rope from top to bottom to the frame structure. 'n tradisionele Xhosa hut, ook bekend as rondavels. Rondavels word gemaak deur middel van 'n silindriese vorm en 'n kuilvormige struktuur. Hulle begin deur 'n silindriese muur te bou. Sterk houtpale word dan in 'n sirkel geplant. Planke of latte word aan die houtpale geheg. Hulle gebruik dan stene of klippe om die gapings tussen die latte te vul. Die muur word met 'n mengsel van klei en koeimis bedek. Wanneer dit droog is, word dit geverf. Die dak word gemaak van houtpale in die vorm van 'n kuil wat aan mekaar geheg word en dan word dit aan die struktuur vasgesit. Die pale word dan met lang gras gepak en gebind. A traditional Xhosa hut, also known as rondavels. Rondavels are made by means of a cylindrical shape and a cone structure. They start by building a cylindrical wall. Strong wooden poles are then planted in a circle. Planks or slats are attached to the wooden poles. They then use bricks or stones to fill the gaps between the slats. The wall is covered with a mixture of clay and cow dung. When it is dry, it is painted. The roof is made of wooden poles in the shape of a cone that are attached to each other, and then it is attached to the structure. The poles are then packed with long grass and tied together. Suid-Afrika ondervind 'n groot woningsnood.
Mense trek vanaf die platteland na stede as gevolg van min werksgeleenthede. In die stede is daar nie genoeg wonings nie. Plakkerskampe, krotbuurte en straatkinders is maar enkele gevolge van die woningsnood. Die staat kan nie gou genoeg huise bou om die toenemende stroom mense na stede te huisves nie. Ons geboortesyfer is ook baie hoog en die populasie word ook meer in die stede, wat 'n verdere behuisingsnood skep. Werk in die stede word ook minder en is ons werkloosheidssyfer in Suid-Afrika die hoogste ooit. COVID-19 en ander ekonomiese agterstande help ook nie om die aanvraag na huise te verminder nie. South Africa is experiencing a major housing shortage. People move from the countryside to cities because of unemployment. In the cities, there are not enough housing. Squatter camps, slums, and street children are just some consequences of the housing crisis. The state cannot build houses quick enough to cope with the increasing flow of people to cities. Our birth rate is also very high and the population increasing at an alarming rate, which creates a further housing need. Work in the cities are also becoming less and our unemployment rate in South Africa the highest ever. COVID-19 and other economic inequalities do not help reduce the demand for housing. Tradisionele en moderne strukture. Traditional and modern structures. Tradisionele hut. Traditional hut. Moderne huis. Modern house. Lae-koste huise in Suid-Afrika. Low-cost houses in South Africa. 'n voorstedelike woonbuurt in Suid-Afrika. 'n suburban neighborhood in South Africa. Caravan park in Suid-Afrika. Tent. Caravan. Caravan park with tents and caravans. Plattelandse gebied in Suid-Afrika. Rural area in South Africa. Woonstelle in Suid-Afrika. Flats in Soweto, South Africa. Flats in Algoa Park, Port Elizabeth. Semi-losstaande huise. Semi-detached house in South Africa. Terrashuise in Port Elizabeth, die eerste meentuise gebou in Port Elizabeth. Terrace houses in Port Elizabeth, the first townhouses in Port Elizabeth, Donkin Street. Moderne meentuise in Port Elizabeth. Modern townhouses in Port Elizabeth. Houthuise in Suid-Afrika. Log houses in South Africa. Houthuis in Knysna. Log cabin in Knysna. Boomhuis in Plettenberg Bay. Tree house in Plettenberg Bay. Houthuis in Port Elizabeth. Log cabin in Port Elizabeth. Woorde om te leer. Words to learn. Hutte. Huts. Rondavels. Rondavels. Mure. Walls. Stede. Cities. Platteland. Rural area.
plakkerskampe, squatter camps, houtpale, wooden poles, cylindriese vorm, cylindrical shape, houthuis, log cabin, modder, mud, riete, reeds, tradisionele, traditional, moderne, modern, huise, houses, werkloosheid, unemployment, ongelykheid, inequality, klip, stone, boomhuis, treehouse, woonstel, flat, caravan, caravan, tent, tent, semi-losstaande, semi-detached, park, park, woonbuurte, neighborhoods, wonings, homes, terras, terrace, meenhuis, townhouses, voorstedelik, suburban, bou 'n huis, bou 'n huis, bou 'n huisie hoog, dit is die dak, dit is die vloer, dit is die deur, dit is die venstertjie vir my om deur te loer. Build a house, build a house, build a little house high. This is the roof, this is the floor, this is the door, this is the window for me to peep through. Huis, house, dak, roof, venster, window, vloer, floor, deur, door.